Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра ишәыднагалоит Аԥсны Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа рыҿцәажәарақәа. Иахьа ҳара ҳастудиахь ҳааԥхьара дахаҵгылан дымҩахыҵит 37-тәи Тҟәарчалтәи аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хада акандидат Кәарҷиа Абесалом Алықьса-иԥа. Бзиала шәаабеит. Бзиа. Иахьа адунеи зегьы рлымҳа кыдҵан иазыӡырҩуеит Украина имҩаԥысуа ахҭысқәа. Абри, нас, еилкаауп аиҭакра дуқәак адунеи аҿы иҟалараны ишыҟоу. Абри аиҭакрақәа ишԥаҳныԥшуеи шәгәанаала, ишԥаҳныԥшраны иҟоу ҳаекономикаҿгьы, ҳполитикаҿгьы? Ҳара ижәдыруеит, нас, аибашьра ҳхаҳгахьеит, изакәу ҳдыруеит, алҵшәа ҳдыруеит. Аха ари ахҭыс иҟоу ҳара ҳакәым, адунеи зегьы ианыԥшуеит. Ишеилго, ишыҟало аӡәгьы издырӡом. Агеополитика аҽаԥсахыр ауеит, агеополитикатә ҭагылазаашьа даҽакала ицәырҵыр ауеит. Ҳара иахьа ҳабанӡазыҟаҵо абри ахҭыс иҟоу? Уаҵәы, ҳҳәап, ҭынхада ҳаанхар, ҳхы ҳазныхьчома, ҳзыҟаҳҵома? Даара ахәыцра аҭахуп, даара ҟәыӷарыла ҳазнеироуп, абри аҭагылазаашьа ҳазхәыцроуп. Дыҟоуп, Европама, Америка дахьыҟоу сыздырам, Насим Талеб ҳәа. Шәҟәы ҭижьит, убри азы ашәҟәы иахьӡуп «Чёрная лебедь». «Чёрная лебедь» захьӡу узқәымгәыӷуа ахҭысхьамца иаацәырҵуа. Абас ахҭысхьамца цәырҵны иҟоуп. Иахьа абри ахҭыс аҟны ҳара, жәдыруеит, нас, Урыстәыла ҳара ҳшеимадоу. Урыстәыла ҳара ҳаимадоуп. Даара иӷәӷәаны ҳауп, убри азыҳәан Урыстәыла иазыхьамҭахо ҳаргьы ҳнымԥшыр ауӡом. Уажәы са експерт ҳасаблашәа абри абас ицоит, егьи исҳәоит ҳәа ажәа ҟәазқәа ҳәара исзымдыруа салацәажәо салагар иаҭахӡам. Убри азыҳәаны макьана абри уаҵәы абас иҟалоит, уаҵәы ашьҭахь абас иҟалоит ҳәа иуҳәартә иҟаӡам аҭагылазаашьа, аҭагылазаашьа хьанҭоуп. Иахьатәи ҳаекономикатә ҭагылазаашьа Аԥсны, ҳаԥсадгьыл аҿы, убри шәышԥахәаԥшуеи, изакә ҭагылазаашьоу иҟоу? Хәшьарас иашәҭои? Ну, аекономика иахьа Аԥсны исырџьаргьы сҭахӡам, исрыҽхәаргьы сҭахӡам. Аха са сгәаанагарала, иҳалшо зегьы, апотенциал иамаз зегьы ҳзаамырԥшӡеит. Иҵегь иҳалшаз рацәазшәа сгәы иаанагоит. Избанзар, шәазхәыц, ҳара иҳамаз, аибашьра ашьҭахь иҳамаз азауадқәа аҟан, ачаи ҳаман, ачаи фабрикақәа аҟан, абарҭ зегьы нтәарак ҳа ҳнапала иҳарбгеит. Са Приднестровиахь саан, нас, ҩынтә роума сцан сааит, урҭ зегьы еиқәдырхеит. Абри асовет мчы ишзаанрыжьыз, акгьы самаӡам, зегьы аус руеит, ишакәхалак, ан соума, ар соума, рхала ныҟәыргоит. Ҳара иҳамаз, ну, жәдыруеит шааҳамаз, химзавод ҳаман, газовый аппаратура ҳаман, Сухумприбор ҳаман, ара иҳамаз рацәан. Иара Тҟәарчал шәахәаԥш, нас ашахтқәа аус руан, Аргонавт ҳәа азауад ҳаман, Зариа аус ауан, ГРЭС ҵаҟа абри городской электростанциа ҳамаз, 200 мегаватт електроенергиа анаҭон, уи нас Ингәыр еицхыраауан иара. Абас иҟан, ауаа аус руан, аусурҭа аҟан ақалақь аҟны. Иахьа шыҟоу жәбоит, даже убри ҳзеиқәмырхаӡеит акагьы. Зегьы ҳа ҳашьцылеит, абри аметаллолом алаҳҵар, убри ала ҳхы ныҟәаҳгар шәа ҳнарбеит, аха уи иалоуҵеит, аха уаҵәы иҟауҵо, ари зегьы ҳҭип, иалаҳҵап, аха нас иаҳзаанхои? Абри, ишԥашәасҳәари, стратегиа ҳамаӡамшәа збоит, стратегиа программак ҳамазароуп, уаҵәтәи ҳԥеиԥш шԥаҳбо? 10 шықәса рышьҭахь ишԥаҟало ҳаԥсадгьыл, 20 шықәса рышьҭахь ишԥаҟало, хыԥхьаӡарала ҳхьысҳаума, иацлома, аԥсуа бызшәа зҳәо рацәахома, имаҷхома, иаҳзеиқәырхома ҳбызшәа, еиқәхырҳартә азыҳәан иҟаҳҵари, ақыҭа нхамҩома, ақыҭа еиқәырхароума, ҳзызхәыцша даара ирацәоуп, иҳамазароуп аԥраха, аха иахьа ишыҟоу шәымбо, ҳа ҳабиуџьет инаҳхуа даара иахьысҳауп. Ҳҳәап, абиуџьет иахьа Аԥсны ишахәҭоу иӷьацарц азыҳәан, абри иҳамоу 10 миллиардк рҟынӡа иҟоуп абиуџьет, аҟара 10 ҟазароуп. Убри 10 рҟынтәи хԥа инаркны, хԥеи бжаки раҟара ҳа ҳамчала еизаҳгоуп, егьи атәым цхыраара ҳарҭоит. Атәым цхыраара абиуџьет иҳарҭоит, егьжәдыруеит, нас апенсиа аауеит, егьырҭ, нас ацхыраарақәа аауеит, абас ҳаҟоуп. Абри зегьы еизаны иҟоуп, аха иахьа нас иунымԥшуа, ара иҟалаз жәбома, амра аҭашәара аган Аԥсны, да? Еиҳа иӷьацеит, уа курорт ыҟоуп, егьи ыҟоуп, атуристцәа аауеит, ицоит. Амраҭашәара аган ихьысҳахеит зынӡа. Аекономика иҿаурыԥшыр, уахьи арахьи. Ну, абрахь хә-раионк иаанхаз ҳәап, даже Аҟәатәи араион уланаҵан, Гәылрыԥшь, Тҟәарчал, Галтәи араион, Очамчыратәи зегьы ирзаанхеит 18% иахьа Аԥсны иҟоу аекономика. Уи даара имаҷуп. Убри азыҳәан ҷыдала иарбан регионзаалакгьы иара апрограммазароуп ишыӷьацаша, ауаа аус шыруша, аусурада ауаа нхеит. Абри азыҳәан ҳекономика иахьа даара узлацәашәаша, угәы ҭыжгаша рацәак акагь ҳамаӡам. Ацитрус иҳамаз жәбоит, уи лаҟәуа иалагеит, араса чмазаҩхеит, анхаҩы ихы зланыҟәоз убри акәын, ақыҭанхамҩа. Здырам, иҵегьы ҳара уажәы ҳа ҳамч уиаҟара ҳамаӡам, ҳамч ала ҿыцк еиҿаҳкаарак ҟаҳҵартә еиԥш. Ацхыраара ҳамамкәа, абри программак ҳмоукәа, ҳамацара ҳхы ҳазҭгаӡом. Уи акы ауп, апрограмма ҳмоукәа, аха апрограмма шьақәзыргылаша 30 шықәса нас шааҵуа, ус изыҟалеи, нас программа бзиак аԥҵаны, иазымхозма, ахшыҩ азымхама, мамзаргьы агәаӷьра азымхама, иазымхеи, избан изыҟамлеи абри апрограмма, аус зуша, ибзианы, ажәлар ирыхәаша? Зура шыҟоу ари, акритика ҟаҵара ахаангьы мариоуп. Уажәы са исҳәар, анс ҟаҵа, анс ҳалшоит ҳәа, уи, ишԥауасҳәари, баша цәажәароуп. Иҳахьыз ҳахьит, иҟалаз ҟалеит, абри абас ҳазыҟалеи ҳәа хәыҷык анализ ҟаҳҵароуп. Ҳаԥхьаҟа иарбан шьаҿақәоу иҟаҳҵо, ишԥаҟаҳҵо, иара ҳбиуџьет адкылароума, абиуџьет иахьынӡа ҳхы иаҳархәо апотенциал зегьынтәарак ҳара хәыҷык даҽа ганк ахь ҳагеит, абри ачиновникцәа рхыԥхьаӡара иацла иалагеит. Чиновник пату иқәҵатәуп, дныҟәгатәуп, уи амашьына иҭахуп, егьиуп, иҳалшома, иамоума ҳа ҳбиуџьет, иамоума убриаҟара ажәлар ҳа ҳҳәынҭқар амч. Иахьа статистикала иугозар, нас, шықәсыктәи ашьҭахьтәоуп ҳәа соуп иоу, 40 000 рҟынӡа ачиновникцәа аус ахьыруа, аус зуа 4000-ҩык роуп иҟоу. Ари даара ихьанҭоуп. Убри азыҳәан ҳара ачиновникцәа рхыԥхьаӡара акәым ауаҩы зхы иахәо, ақыҭанхамҩоума, афермерцәа роума, ақыҭа ацхыраара аҭахуп. Ауаҩы, ҳҳәап, иахьа анхаҩы дҳамоума, иахьа анхаҩы? Ҳҳәап, аԥсуа нхаҩы дӷьахцарц азыҳәан закәанла ишьақәыргылазароуп, шаҟа адгьыл иҭатәу, 5 гектарк аума, 10 гектарк аума, амыруга иҭатәуп, амыруга имамкәа напыла аус изуӡом иахьа уи, анкьа нас ачаалала ҳаскьын ҳархуан, аха ус иахьа иалӡом, иусура федазароуп, иусура ацәшәа бзиазароуп, абри ақыҭанхамҩа инаҭо ала иҭаацәа ныҟәигароуп, ихәыҷқәа ныҟәигароуп, ихәыҷқәа ҵара дирҵароуп, дныҟәызгогь џьара машьынакгьы имазароуп, ақыҭаҟны данынха ауаҩы, убри азыҳәан ақыҭа ҷыдала азнеира аҭахуп, ҷыдала азхәыцра аҭахуп, есқыҭа иҳамоу 108 қыҭа ҳамоуп. Иарбанзаалак қыҭа ҷыдала апроблема амоуп. Зегьы ирзеиԥшны акагьы узыҟаҵаӡом, иалхны қыҭа-қыҭала зегьы рпрограмма хазы иҟазароуп, ирыцхырааша шаҟа аҭаху, ирылшо, иамоу апотенциал иҟарҵаша ҳҳәап уа, арахә ааӡатәума, ашьхымзақәа ҟаҵатәума, ацитрус ҟаҵатәума, араса еиҭаҳатәума, афеихәа ҟаҵатәума, ну, иара адгьыл ахатә бзиарала иахәаԥшын, адгьыл ԥсыла ыҟоуп, адгьыл ихьысҳа ыҟоуп, убри азыҳәаны, да, азнеишьа аԥсахтәуп, даара ҳазхәыцны икапанны ҳшьаҿақәа зегь даара икапанзароуп. Иахьа абри абас иҳауа уаҵәы иаҳмоур ауеит, ҳхы ҳазныҟәгома ҳамацала? Иҳамоума убри залшара? Ҳара убри ҳҭагылазаашьа зегь даара ҳазхәыцроуп. Иахьатәи ахҭыс иаҳнарбеит, ауаҩы угәы рҭынчны, оф, гәышьа ҳәа натәашьа аамҭа ҳамаӡам, ушьҭа иҟалаӡомзаап уҩыза аамҭа. Иҟоу жәбоит, уаҵәы иҟало ҳаздырам, уаҵәы ашьҭахь иҟало ҳаздырам, ҳаргьы иаша уасҳәап, ушьҭа ҳааԥсеит, иаҳҭахуп ҳхәыҷқәа рԥеиԥш еиӷьхар, уаҵәы ирԥеиԥшу ҳдыруазар ҳҭахуп, аҵара рҵар ҳҭахуп. Уажә нас ақыҭа ҳазнеиуазар, Тҟәарчал араион иҟоу ақыҭақәа, нас шәхазын иазгәашәҭахьоума, нас иаҳа иманшәало акультуроума, мамзаргьы нас убра шәышԥахәаԥшуеи, иарбан аԥхьаҟа ирыхәаша ҳәа шәзызхәыцуа шәара, нас, ақыҭанхамҩагь шәнапы алакын, нас анаплакқәа ара, нас Бабаевски ҳәа араса аарыхра, нас шәнапы алакын, ақыҭанхамҩа зегь доуп, шәазааигәоуп, убри аҟынтәи, вот, шәраион аҿын, иахьа шәа шәахьықәгылоу аҟынтәи, Тҟәарчал араион аҿын, ианаало, иазыманшәало ижәбои? Иушәасҳәап, са уажәы исҳәар ауеит схатәы еилкаара, аха уи хәыҷык иԥшӡахаӡом, ииашахаӡом. Са сгәаанагара мацара ахьӡом, ари ақыҭа инхо, ақыҭа аиҳабыра ргәаанагара аҟазароуп, араион аиҳабыра ргәаанагара, абарҭ зегьы ахшыҩ еилаҵаны, зегьы нас гәаанагарак змоу, убри, абри агәаанагара иҳамоу ишьақәҳаргыло ҳҳәап, иҟаҳҵаша аплан ишьақәҳаргыло, иазхо ҳамоума, аԥара аҭахуп, ԥарада акгьы ҟалаӡом, убри абиуџьет аҟынтәи убрахь абри апрограмма умазар, унеиуазар, аԥара сышәҭ уҳәар, иззуҳәо удыруеит. Иахьа араионқәа шԥаҟалеи? Абарҭ араионқәа аибашьраан, иара Беди иоума, Беди иоума, нас Тҟәарчал араионқәа рацәоуп, аха са ҷыдала абыржә сахьықәгылоу аокруг аҟны Бедиа, Гәыбедиа, Бедиа ду ҳәа иоуп, аибашьраан абри тылс иҟан. Уа колхоз миллионерқәа ыҟан. Аха агоспиталь аума, ар ицо роума, ирымаз уа ферма рыман, абри зегьынтәарак ар ныҟәыргеит. Ирылшоз зегь ҟарҵеит, ақыҭақәа ӷархеит. Ақыҭа иахьа уажә иааскьоуп амҩа анырзыҟарҵаз. Ақыҭа ус амацара иазыӷьацаӡом. Ажәытә нас еилкаауп, аколхоз ыҟан, усҟан аколхоз апрограмма аман, аҟанҷ ҟарҵон, аҭаҭын ҟарҵон, ачаи ҟарҵон, ауаҩы иҟасҵарызеи ҳәа дхәыцӡомызт. Ашьыжь дгылар, адҵа иман, ма аҭаҭын ҿыхра дцон, ма ачаи ҿыхра дцон иԥшәма, ма даҽак ҟаиҵон, ма амжәабӷьы каиҿон, ирахә, ишәах, абри зегьы аагарҭак аман аҩны имаз ада. Иахьа ари зегь хыбгалеит, ауаҩы имацара ипроблемақәа реизаанхеит. Иахьа ақыҭа уаҩы, ақыҭа инхо ауаҩы дазыҟаҵаӡамызт абри ахҭыс. Ауаҩы иҟаиҵо издырӡом, убри ауаҩы ицхраатәуп, амҩа дықәҵатәуп, ажәытә иҟаз ҟалаӡом. Дара рхы еидкылан, ахы еидкыла ҟаҵаны, абас хәыҷы-хәыҷла дара еицхырааны иҟарҵо зегьы иҭибамгозар, уҩыза амч змоу абарҭ зегь ныҟәызгаша, абарҭ зегь рыцхрааша иҳамаӡам амч уҩыза ҳҳәынҭқарра. Иҟаҵатәуп абри акооператив хәыҷқәа, иҟаҵатәуп, ишԥашәасҳәари, иҟоуп ҳәа иаҳҳәоит, нас, азакәан госзакупка, аҳәынҭқарра иаахәаша, ну, ар ҳамами, абахҭа ҳамами, асадикқәа ҳамоуп, ирфо ахәыҷқәа ирҿаҳҵо абарҭ ар иабантәи иааҳгәафатә, атәым ҳәынҭқар аҟынтәи иааҳгоит. Ҳазхәыцроуп, уи мышкала иузыҟаҵаӡом. Ҳазхәыцроуп абри хәыҷы-хәыҷыла ишеиҭаҳгаша, ҳара иҳааӡо ҳа ҳнапала иҟаҳҵо, ҳхәыҷқәа ирфар иахьӡами, ахатә бзиара закәу ҳдыруеит, ишыцқьоу ҳдыруеит, иҳааӡо аҿар, нас иџьаршьоит ахәыҷқәа абас ишыхәыҷу ашьақар чымазаҩра шьҭырхуеит, егьырҭ ачымазаҩра хьамҭақәа шьҭырхуеит, избанзар афатә ауп зегь ҟазҵо. Ирфо афатә зеиԥшроу аӡәыр идыруама? Ҳа ҳҟны иҭанагало афатә игәаҳҭома ишахәҭоу? Уа иҟоуп, нас, афатә иара ингредиентқәа иалырҵо, ауаҩы иԥырхагахо, абри зегь гәаҭатәуп, ма ҳхәыҷқәа ҳрызхәыцроуп, абри хәыҷы иаразнакны иҟауҵо ус ыҟаӡам, ара унеины абри арубильник ааҿухыр алашара арцәоит, иургоит, аха аекономика аҟны ус иузыҟаҵаӡом, аекономика аҟны иуҭаху удыруазароуп зегь раԥхьа. Нас ауаҩы иназыгӡо. Ҳара ақыҭанхамҩахь абри 10 шықәса рыҩныҵҟа, ну, миллиард еиҳаны аԥара цеит. Даже кадастр ҟаҵаны иҟаӡам иахьа адгьыл кадастр, уигьы сахьахәаԥшыз 13 шықәса 500 миллион роума аԥара ақәдырӡхьеит. Изхысҳәааз, адгьыл зехьынџьара еиԥшӡам. Ауаҩы дазыҟаҵатәуп, иҟаиҵаша, ииҭаху ицхыраатәуп. Абра ақыҭа аҟны, насы, аӡәы иҟалҵеит рҳәеит, иахьӡу инкубатор хәыҷы лымоуп. Ну, ибзиан, ақыҭа данаалеит, избанзар, ҳкәытқәа атәара, ахтәалара иаҟәыҵны лҳәеит, акәтаӷь лызнаргоит, акәҷарақәа хыхны ирылҭоит, аха 20 мааҭ ҳәа илгоит. Лара ихылхыз акәҷышь ааухәозар, 50 мааҭ иаԥсоуп. Ақыҭа аҟны дыштәаз абизнес лыӡбеит, абизнес ҟалҵеит. Абас хәыҷы-хәыҷла ауаҩы утәаны уԥшызар, аҳәынҭқар анбак сиҭогьы сиҭо ҳәан, уи рхы ржьоит. Убри ацхыраара рҭахуп. Абас ҳәап, МТС-қәа ҳамоуп, атрактор дуқәа, аха еиҳа ифедахон атрактор ссақәа ами, мини-тракторқәа хәыҷқәа, хԥа-ԥшьба ҭаацәарак абас ирымазар, иахәҭоу зегьынтәарак ацраҳәазароуп, агәаҭан амазароуп, ачалта амазароуп, афрез, зегьынтә ауаа аус руеит, ауаа рус урмариар, амыруга руҭар, алҵшәагьы ҟалоит. Нас ираҳәатәуп, еиҳа иаархәо, еиҳа атәым ҳәынҭқар иахьа уажәтәи иахьа нас ирҭаху араса, араса еиҳа имариоуп, избанзар араса шықәсык илҵәахыргьы ауеит, ҩышықәса иануҭаху уҭиуеит, ахә лаҟәызшәа убар иаанукылоит, абас иоуп. Амандарин иаразнакны иҭитәуп, аха амандарингьы иҟоуп заанаҵ иҟало, хәыҷык инаскьагьы, убырҭ асортқәа ԥсахны ауаа ирыҭатәуп, аиҭаҳатә рыҭатәуп ԥарада, ахкаара ирыцхраатәуп, адгьыл азыҟаҵа ирыцхраатәуп, нас иара дахылаԥшуеит, нас хәыҷы-хәыҷла ихы ныҟәигоит, знык ауаҩы абри иҟаиҵаз алҵшәа агьама ибар, афеда шинаҭо, нас аҳәынҭқаргьы диҭахӡам, аӡәгьы диҭахӡам, имацара ихы шьақәиргылоит, аха иахьа ауаҩы иҭагылазаашьада абри ҷыдала ацхыраара аҟамзар, имацара ихы дзахәаӡом. Уи ацхыраарагьы, нас, иахьаарҵақәогьы ауп, нас, аха аҳәаагьы проблема налҵоуп, ирацәоуп, нас, амандарина ахыгара азыҳәан, нас, иара аамҭа анааилак, ҭагалан, убрагьы аӡбарақәа аҭахызар акәхап, ара мацара иҭахеит ҳәагьы, уажәы амандарина зегьы ара ауаҩы ихы изархәаӡом, шааиҵари, џьара ӡык иркып, егьып, аха ианизымҭи, игәы каҳауеит, хымԥада, еилкаауп уи. Иара, нас, абарҭ зегьы-зегьы маншәалан иҟалар, шәышԥахәаԥшуеи, иара ақыҭанхамҩа аекономика абри ҵатәышьа аҳасабала иаҵагылартә иҟоума иара абра Аԥсны? Ҳхы ҳамжьароуп. Ақыҭанхамҩа иахьакәзаалакгьы ацхыраара арҭоит. Избанзар, ақыҭа еиқәырхатәуп, ақыҭа анеиқәҳарха, аԥсабара еиқәҳархоит, ҳқьабз еиқәҳархоит, ҳбызшәа еиқәҳархоит, ҳаԥсуа леишәа еиқәҳархоит, ҳатрадициақәа еиқәҳархоит. Ари зегьы ҳцәыӡуазар, аекономика мацара ҳазхәыцыр изаҳҭаху. Ақыҭа аӡәгьы дақәымгәыӷроуп, абри абиуџьет иҭанагалоит, ақыҭауаҩ, ақыҭа инхо ихы дахәозар, ихәыҷы аҵара ирҵартә еиԥш алшара имазар, уаҳа акы, абри азыҳәа аҳәынҭқарра азыҳәа абри ауп ифедо. Амҩа ҟаҵаны иҭатәуп, алашара изыҟаҵатәуп, аӡы изнагатәуп. Нас ақыҭа аҟны инхо ақыҭауаҩ ихы дахәоит. Хәыҷӡак ацхыраара иҭахуп иахьа, жәбома, нас ауаа ирыҵаҳәатәуп, ари, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟны абри ақыҭанхамҩа шдырҿиоз аинститутқәа ирыман иҟарҵаша, шәыр ҿыцоума, шәыр хкы ыҟоуп, еиҳа ифеда ыҟоуп, абри ауаа инаганы ирырҭон. Ирыҵарҳәон. Уажәы ҳҳәап, са издыруеит, Азербаиџьан 20 000 гектар, 20 000 гектар ирызхаша аиҭаҳатә бзиа, араса аиҭаҳатә аахәаны, адгьыл азыҟаҵаны анхаҩцәа ириҭеит подаркас. Аха уи алшара даҽакуп, урҭ анефть рымоуп, агаз рымоуп, урҭ ирылшо ҳа ҳалшаӡом, аха ҳаргьы шьаҿа-шьаҿа ҳцалароуп. Ҳара иҳамаз, абри алшара иҳамаз, хәыҷык, ишԥашәасҳәари, ииашан ҳхы иаҳзамырхәаӡеит. Ҳаԥшы есымша абри ҟалоз џьаҳшьеит, ус иҟаӡам аԥсҭазаара аҟны, иахьа иҟоу уаҵәы иҟалаӡом, иахьа иактуалу уаҵәы иактуалхаӡом, абас иоуп адунеи аԥсҭазаара. Хәыҷык ҳаргьы, ишԥашәасҳәари, ну, ҭынч ҳҟалеит, избанзар аԥара ҳзаарҭиуеит, акы ҳҭаххар аӡәы ҳаиқәгәыӷуа уаанхар, ауаҩы дхьыԥшымзароуп. Дзусҭзаалакгьы, уашьа гәакьа иакәзаргьы, есымша аԥара ду ҳәа уалагар, цәымӷас дышьҭухуеит. Есымша иуҳәо ауаҩы пату иқәӡам. Аӡәгьы ҳаимыҳәо ҳхы ҳахәо ҳҟалароуп, убри азы хықәкы ҳамазароуп ҳара. Иҳамоуп апотенциал, аха иҵегь, сыздырам, са нас ус, шуасҳәаз, аганахьала уанахәаԥшуа, зегь мариоуп, иара уҽалаужьаанӡа, ус иоуп, аха зегь дароуп, агәра ганы сыҟоуп, абри иҳалшо зегь ҟаҳамҵаӡеит. Ҳара хәыҷык ҳахназгаз уасҳәап, абри иҟоуп, абри азы атермин первичный капитал. Абри аиҿкаара ҳалагеит, аҳәынҭқарра ҳхашҭит, ҳажәлар ҳхашҭит, ахәыҷқәа ртәы ҳхашҭит, абри дасу ихы-иԥсы абри хәыҷык абрахь ҳаианагеит. Абри амҩахь ҳамҩахыҵыз даара мҩа иашаӡам. Абри ҳара уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳазымхәыцыр, ҳхылҵ ахәыҷқәа ҳарзымхәыцыр, ахәыҷқәа ирзымхәыцуа уаҵәтәи аҳәынҭқарра ԥеиԥш амаӡам. Са сыҟан, ашколқәа рҟны срыхәаԥшит, ари Тҟәарчал араион, нас ҳаокруг иаҵанакуа. Абниза ашкол аҟны апатриот дузааӡаӡом. Ахәыҷы дахьыҩноу иԥсихика шԥаҟало, абас дахьаҳааӡо ахәыҷы аҭӡамцқәа ауп, асквазнякқәа, аԥенџьырқәа рымаӡам. Ну, ари хьмыӡӷ дууп. Иахьатәи аҭагылазаашьаан абри азы ашколқәа аҟны ахәыҷқәа аҵара ахьырҵо даара хьмыӡӷ дууп. Абри ахәыҷы убрантәи дҭыҵуама, далгома ашкол, аҳәынҭқарра, са исхылаԥшуан, аҳәынҭқарра иалшо зегь са сзыҳәа иҟанаҵеит иҳәартә иҟоума? Абрахь иан длыцны даар џьара дахьымҩасуа имбо, закә машьынақәа рыла ара ҳныҟәо? 8 миллионк амашьына иаԥсоу ҳамоуп, 8 миллионк школак ҭнагоит. Хәыҷык ҳара ҳажәлар наскьаҳгазшәа збоит, анхаҩы длаҳарҟәит. Анхаҩы, аԥсуа анхаҩы, аԥсуа еилкаара ихьысҳахеит. Ҳара аԥсуа длаҳарҟәит, акриминал авторитет шьҭаҳхит. Аԥсуа иаҟара авторитет змадаз, аԥсуа абырг ииҳәоз ажәа амч иамаз азакәан аныҟазгьы, Азакәан абри асовет мчы аныҟаз даара азакәан ӷәӷәан. Зегь дароуп, убысҟангьы иҟан конфликтная комиссиа ҳәа абыргцәа. Абыргцәа ирҳәоз, апрокуратурагьы иамамызт уи замач, амилициагьы иамамызт, ирҳәоз убри абыргцәа бзиақәа ҳаман ҳара Тҟәарчал. Даара ҳаҭыр змаз, ражәа иахыԥодаз, уԥхашьан аԥсшәа узраҳәаӡомызт, убри абас аламыс ныҟәыргон, аԥсуара ныҟәызгон, аԥсуара иахатәы, шԥауасҳәари, иахатәы аенергетика амоуп, иахатәы амч амоуп, адоуҳа амоуп, абри аԥсуара ныҟәызго уаҩы, ну, ишԥауасҳәари, уицәыԥхамшьар ауӡом, иаҳаҭыр умбар ауӡом. Абас иҟоуп. Уи сызҵаара исымаз, сара ишәысҭаанӡа шәара аҭак ҟашәҵеит абри аԥсуара, нас, темала, иара ҳдоуҳатә беиара адәаҿы, иахьатәи, уаҵәтәи амш ҳахьдәылҵуа иаҳбома, ҳмилаҭ рҿы иахьатәи аамҭазы шәгәы ишԥаанаго? Ҵора, ухаҵкы, ҳара, сгәы иалоу уасҳәап, даара хьаа дуны исымоуп абри ҳаԥсуа қьабз, ҳаԥсуа дин аҵакы рыздырӡом ауаа шаҟа иҵаулоу. Иӡыргаӡам. Аԥсуа хаҵа ҳҳәап, уазхәыцыр ҳдин, ҳцәажәашьа, ҳхәыцшьа, ауаҩы аԥсуа ахаангьы аԥсабара дадҳәалан. Ашьха дцон, ага дыҟан, ирахә, ишәахә, абри зегьы нтәарак ҟаиҵон, аԥсуа аԥсабара дааӡон. Аԥсабара еиҳау ауниверситет ыҟаӡам. Ажәытә ауаа ажәҩан даҵаԥшны идыруан, ахьҭа ҟалома, аӡын ӷәӷәахома, иԥсыҽхома, абас аԥсабара иазааигәан, анцәа изааигәан ауаа, рхымҩаԥгашьа ԥшӡан. Ҳазшаз иҳақәиҭу ҳәа абас ицәажәон аԥсацәа есымша. Ҳара иахьа ус ҳҟалеит, но ҳаԥсуара ҳацәҟьалеит. Ауаҩы удин уанацәҟьалалак, убызшәа ануцәыӡлак, нас узусҭахода уара? Ҳара иахьа иҳаргыло аҭакԥхықәра ду ҳамоуп, ҳара аԥсуацәа зегьы рҿаԥхьа, ҳа иҳамҳәеи аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылоит ҳәа. Ҳашьцәа, ҳҳәап, Ҭырқәтәыла иҟоу, Иорданиа иҟоу, Сириа иҟоу, убра аԥсацәа аԥсуа бызшәа змырӡкәа иааиз ҳазларацәажәои, аҭырџьман днаҳгома ҳарацәажәара аиҭагара, а? Уажә са исҳәар сҭахым, значит, уи даҽакала иалҵуеит, ҳҳәап, уантәи ҳпарламент аҟны иаакылсыр аԥсацәа. Нас абрахь шәааи, шәынха ҳәа раҳҳәоит, ҳа ҳбызшәа ҳаздырӡом, ҳбызшәа ҳхашҭит. Пату ҳақәырҵома, ишԥаҳазхәыцуеи? Абри аԥсуа иара кәамаҵама иамоу? Даара, даара иҵаулоуп. Иҟоуп ԥсышәала ацәажәара, иҟоуп аԥсшәа ҳәара. Уажәы иаҳҳәап, асас данааилак, уара шәнеи, аӡә аԥсшәа иашәҳәа иҳәоит. Аԥсшәа ҳәара захьӡу иааиз пату иқәҵаны, иааиз дхагаланы убыс уихцәажәоит. Ари, ҳҳәап, асас данаарышьҭуа, аҭаца даныргома, данаашьҭуа, баба, сара сҩыза, шәада башәыхәҭаз, аха аԥшәма уаҳа дыҩмеит, егьи ихпату ақәимҵо џьушьома, закәи изы, аха абри дахьнеиз ауаа пату рықәҵара ахьӡуп, егьигь дыздызкыло, уара иуеиӷьу ҳа дабаҳҭаху, анцәа ҳашҭа дымҳәа зхырҳәааз, абри иахьӡуп аԥсшәа ҳәара, апату еиқәырҵон, еихаҵгылон, абас иҟан. Сара абризы, нас, саб иаҳәшьа исзеиҭалҳәеит, абри даара сархәыцит. Сабду, ну, аҵла далыбган дкаҳан инапы ԥҵәеит. Усҟан нас аналгин ыҟамызт, аргесик ыҟамызт, уиаҟара ахьаа ӷәӷәа иман лҳәеит, уахынла дзыцәаӡомызт. Агәылацәа арахә еилырганы, ауха иааны идтәалан, ахәрашәа изырҳәон, убри ахәрашәа дарцәон лҳәеит. Иџьоушьарҵәҟьами уара? Ҳара ахәрашәа убыс еиҭаҳгоит, песня о ранении ҳәа. Ну, аҵакы ҳзымҳәаӡеит. Ари ашәа захьӡу, абри Зураб Кәарҷиа иашаны иҳәеит, ахәрашәа ахәра зырӷьо. Ари ахәра зырӷьо бжьуп. Уа ажәақәа ыҟаӡам, абжьы мацароуп. Уи абри, нас, ҳансамбльқәагьы ианцоз абри буддистцәагьы ианраҳалак, убырҭ еилыркаауеит, еиланагон, избанзар убриаҟара иҵаулоуп, ахрашәома, ахәрашәома, ауаҩы адоуҳа ҳарак змамыз, адин цқьа змамыз, ари ашәа изыҟаҵаӡом. Ари аԥсабара бжьоуп. Абри зегьынтәарак ҳа иаҳцәыӡуа ҳаауеит, ҳа ԥсышәала ҳцәажәаӡом. Ну, ҳаргьы проблемас иҳамоуп, ашкол аҟны ус рҳәоит, аҭаацәа идырҵароуп ахәыҷы, аҭаацәара ус рҳәоит, ашкол аҟны изидимырҵеи, аӡәгьы иқәымҵаӡакәан ашколгьы, ну, абри ҳара хықәкыс иҳамазароуп. Аԥхьа, уажә сахьааз, бедиома, егьиома, ахәыҷқәа сҵааит, аԥсшәа рдыруама, рабацәа ирдыруеит аԥсшәа, ахәыҷқәа ԥсышәала иацәажәаӡом. Ирыцҳараӡами? Ус рҳәоит, лҳәеит, ну, иабаҳҭаху аԥсшәа, иабарҳәаҭаху рымҳәо, аԥсшәа ззымдыруа, ахатә аҳәынҭқар бызшәа ззымдыруа ауаҩы. Ну, ҳамҳәахьази, џьара чиновник роума ҭыԥк имоузар, убри иаҳа иднарҵарын, мотивациак ҟалон, аха иахьа изырҭаху иудырыргьы иузымдыргьы зегьы еиԥшхеит. Убри азыҳәан ҳара иахьа ахәыҷқәа идҳарҵароуп абызшәа, аԥхьаӡа уи ԥсышәала изымцәажәо анбанқәа ирҵара уалагар, анбанқәа, уи сгәаанагароуп исҳәо, абызшәа дацурҟьалоит, аԥхьаӡа абас хәмарра бызшәала цәажәара ирҵатәуп, ԥсышәала ацәажәара абжьқәа илымҳаҟны иааироуп аԥсуа бызшәа. Нас анбан аниурҵо, жәома, ҵома, ҟома, еиҳа изымариахоит аҵара. Ари дызцәажәаӡом, ҳалагоит абарҭ ҳанбанқәа даара иахьымтәу, нас 60 аҵарахь хәыҷык азнеишьа ҳаԥсахроуп. Иаҳароуп аԥхьа, иашоуп. Аԥхьа бызшәала ацәажәара иҳарҵа, ԥсышәала ацәажәара, нас ԥсышәала аҩреи аԥхьареи ҳарҵароуп. Ԥсышәала ацәажәашьа ззымдыруа аԥхьареи аҩреи даара изыхьамҭоуп. Абра, нас, ҳахьцәажәоз Азербаиџьан анефть аӡбахә шәҳәон, уа цхыраагӡатәны, нас, ақыҭанхамҩагь иацхраауеит, нас, анефть рымоуп, абеиара рымоуп, егьиуп ҳәа. Шәгәы ишԥаанаго, абри аекономика, нас, аԥсы ҭанаҵарц азыҳәан, анефть ацхра шәышԥазыҟоу, шәышԥахәаԥшуа абри? Хымԥада, Зора, анефть зехьынџьара аекономика изнымшаз ҳәынҭқарра ыҟаӡам. Аха са сзыцәшәо абри ҳаҟны даҽа хыҿсахьак аанахәар ҳәа сшәоит. Абри изтәхода, ҭынхас иауада, ажәлар абри ихылаԥшуа иҟалома, или аӡә даан ари са истәуп иҳәо хәыҷык уиҭома, абиуџьет иаласҵоит ҳәа, абри ауаа ржьара иалагар акагьы алҵуам. Уи акы. Ҩба, убри издыруеит хәыҷык убри атәы иадҳәало, нас, аҩызцәа сыман анкьа ауаа убри анефть аҵыхра аганахьала, абри апожар арцәара аус зуа. Даара ашәарҭара змоу усуп иара. Ари амца ҳцәалҟьар, ма анефть ҳампыҵҟьар, иҟоума, ҳара иаанызкыло амчқәа ҳамоума, ари вышкак азыҳәан уҩыза ааӡом, уи хәба-хԥа жәараны иахьыҟоу урҭ ирымоуп уҩыза акоманда, абри пожарный команда шыҟоу еиԥш. Нас ҳара ааигәара аӡиас ииасны ицоит, ара амшын ыҟоуп, абри ҳара аекономика ҟаҳҵоит ҳәа ҳазҿу еицәоу ҟаҳҵар ҳәа сшәоит. Ари даара изызхәыцтәу усуп, ус ирмариан уазнеир ауӡом. Иара ирҳәоит, аха шааҳамоугь рыздырам, ахатәы абзиарагь аӡәгьы издырам, ҳалацәажәоит, уа дгылома, уа дымгылома, аӷьацара иадымгылода, аекономика еизҳара иадымгыло иҟада, аха абри еицәоу ҟаҳамҵааит. Абри ауп ҳзызхәыцша. Уаҵәы иҟоу апроблема ҳаздырӡом, уаҵәы иҳазцәырҵуа ақыҭоума, ҳхәыҷқәа роума, ашколоума, аглых ҳамам, ҳара аԥшлаҵара ҳаҟәыҵит, ҳара ҳхатәы акымзарак агьҳамаӡам, апродовольственная безопасность ҳәа изадма, ҳәап, ҳамаӡам иахьа. Уаҵәы аҭагылазаашьа хьанҭахар ҳҳәап, ачашыла ҳарымҭар, ача ҳзымӡар, ҳхы зланыҟәаҳго? Ари даара изызхәыцтәу усуп, ааԥын ҳҭагылоуп, уажәы абылтәы аҭахтәуп, ауаа ирылаҳәатәуп, ауаа ираҳәатәуп, ауаа ирыцхыратәуп, илаҳҵароуп, иҟаҳҵароуп, ҳа ҳхы ҳақәгәыӷуа ҳаҟазароуп. Ҳа ҳхы ианамуӡах, ҭаацәарак ихы ныҟәигартә еиԥш имазароуп, иԥшгьы, иҟәыдгьы, ирахәагьы, ихәыҷқәа иара амла дамкыртә еиԥш, уи аҽеилаҳәара, амашьына аахәара аӡбахә сҳәаӡом. Иахьа ирацәоуп аҿар аполитикахь амҩа алызхыз, иаҳа уахь рыҽдырхошәа убоит, нас иахьа алхрақәа ицо рылагьы убарҭоуп, ирацәоуп аҿар, нас, депутатрахь идәықәлаз. Шәышԥахәаԥшуеи аҿарацәа абри аполитика иаҳа иахьалырхуа, егьырҭ ахырхарҭақәа реиҵкьыс? Шоу, шәасҳәап, уажәы ирҳәоит, убыс нас лозунгны иҟалеит, аҿар амҩа рыҭатәуп. Сақәшаҳаҭуп, аҿар амҩа рыҭатәуп, аха иазыҟаҳҵама абри аҿар? Ираҳҭеи дыррас? Ажәытә абри апартиа мчы аныҟаз, зны апартиа мчы аныҟаз иазыҟарҵон ауаа, ари еиҳау аҵарауаҩ уи азхаӡомызт, иҟан еиҭахгьы партийная школа ҳәа захьӡу хышықәса, убри ашьҭахь аҵара ддырҵон, ауаҩы дазыҟарҵон, убри ашкол иалымгаз аҭыԥ ду ахаан ирҭаӡомызт. Ҳара иахьа аҿар, ҳара иҟаҳҵароуп ҳа ҳхатәы. Ицоит, иалгоит Урыстәыла, Москва, ирҳәоит нас президент, егьи аниҳәан ҳалгеит, ҳа ҳхатәы ҳауниверситет абаза аҟны ишьақәгылатәуп аԥсуа политик ҿа дахьдырҿио, аԥсшәа ирҵатәуп, ҩышықәса, ҩышықәса ибжа ирылкны аекономика иҟоу ахҭысқәа ирҵатәуп. Аԥсуа политик иахьа англыз бызшәала дцәажәозароуп, ҭырқә бызшәа идыруазароуп. Избанзар, ари ҳзааигәоуп. иара араб бызшәала дцәажәозаргь ԥхашьараӡам, убра дҭыҵроуп зегь рыла ҵара змоу, зегь рыла иазыҟаҵо, иахьатәи аекономика, иахьатәи ахырхарҭақәа иҟоу, аҿыцқәа иҟоу, зегьынтәарак ҿыцны аҵара ирҵатәуп, ҿыцны дазыҟаҵоуп, Урыстәылантәоума, ҽаџьароума иаагатәуп алекторцәа, алекциа убра иаԥхьо, уи азыҳәа аԥара ҳшәар уи мал дууп. Аҿар ааӡатәуп. Аҵара мацара узхаӡом, аԥышәарагьы имазароуп. Џьара ԥышәара иман хәыҷык, ҳәап, сазҵаауазар, иахьа апарламент ахь ицо ауаҩы, апарламент ахь аԥышәара, нас, ус лҵшәак имазароуп, ма, ишԥасҳәари, рахәык иааӡазароуп, ҵлак еиҭаҳхазароуп, мааҭк абиуџьет иалаиҵахьазароуп, ма аӡәы аусура џьара ԥышәарак имазарами, 35 шықәса еиҵоу, 35 шықәса акәым, апарламент ахь 45-гь ҟаҵатәуп. Ауаҩы шаҟа ԥышәара имоу апарламент, уи нас азакәанқәа дахәаԥшуеит, ари аԥышәара имоуп, ари азакәан аӡәы иԥырхагоума, иҟоума, или аӡәы ииҭаху акәу ишьақәҳаргыло, аӡәы изыҳәаноума иазыҟаҳҵо, иара уаҩы усгьы зегьы здыруа дыҟаӡам, дҩашьар ауеит, аха аӡәы изыҳәан, шԥасҳәари, аӡәы ихәо уалагар, аҳәынҭқарра иаԥырхагоу, ажәлар иаԥырхагоу ҟаҵара уалагар, убри гәазҭо дыҟазароуп. Ауаҩы, ишԥасҳәари, ламысла, доуҳала дааӡазароуп. Ҳаицәажәара ахыркәшо, нас, Тҟәарчал аԥеиԥш шԥажәбо шәара? Ажәытә ԥеиԥш шәара шәалааӡан, шәара, нас, аџьабаа жәбон уи апериод Тҟәарчал анышьақәгылоз. Убысҟантәи, нас, аамҭа шәгәаларшәаны, аԥеиԥш жәбарц шԥашәҭаху, иагьшәылшои убри аҟаҵара азыҳәан? Ну, ушьҭа ҳара ҳхы ҳамжьароуп. Анкьа иҟаз ыҟалаӡом Тҟәарчал. Тҟәарчал ҷыдала иазнеитәуп. Тҟәарчал ацхыраара амамзар, ҷыда ацхыраара, аҳәынҭқарралоума, даҽакалоума, инвестпрограммалоума, ауаа аус убра иаанхаз, уиаҟара ирацәаӡам ауаа, нас иаанхаз ауаа убри, абри зыҩнқәа кажьны имцаз убырҭ ауаа ирхаҵгылатәуп, пату рықәҵатәуп. Убырҭ џьара рхы зланыҟәыргаша, ахәыҷқәа рхы зланыҟәыргаша, убра усурак, ҭыԥқәак ҟарҵартә еиԥш, иаҭахуп ҷыдала азакәан адкылатәуп, шԥашәасҳәари, особая экономическая зона. Убра аналогқәа зегьы рыԥшыстәуп, иԥшысҵароуп, аналогқәа џьара-џьара иҟәыхзароуп. Убра акы заҵәыкоуп, инеиуа уаҩы дарбанзаалакгьы инвестор инеиуа, шаҟаҩ ауаа аусура руҭои, рлафахәы шаҟа иҟалои. Абри ҟалар, убыс хәыҷы-хәыҷла ауаа убра иҟоу ӷьацартә иҳамоу, ҳцәымӡыртә, еицәамхартә еиԥш абас иҟаҳҵароуп. Ақыҭа ус, Тҟәарчал араионқәа анадырҵоз, ус ирыӡбеит усҟан ақалақь араион иныҟәнагоит ҳәа. Иахьа ақалақьгьы хьысҳауп, ақыҭақәагь хьысҳауп, зегьы ацхыраара рҭахуп. Иҟазароуп, ишшәасҳәаз, ҷыда программа Тҟәарчал иадҳәало абри ақалақь еиқәҳархарц ҳҭахызар. Уа иамоуп атурист потенциал, уа ԥшӡароуп, аҩнқәа шаҟа иԥшӡоу шәымбаӡои ишыҟаҵоу, иара архитектуроума, зегь рыла. Ну, ҳазхәыцроуп, хырхарҭас иаҳҭои Тҟәарчал ақалақь? Апенсионерцәа иртәхома, астудентцәа иртәхома, ҳҳәап, или интеллигенциа технически ак ҟаҳҵозар. Са усазҵаауазар, са иахьа, например, амч сымазар, сыҟазар аҳәынҭқарраҟны, да, ҳҳәап, абри медицинский техникум Тҟәарчалҟа ииазгон. Даҽакы Тҟәарчалҟа ииазгон. Убра астудентцәа ҟалар, егьи ҟалар, ақалақь аԥсы ҭатәуп. Ауаҩы дахьыҟам, аԥсҭазаара зыҟалаӡом, аекономикагь зыӷьацаӡом. Ари уажәы Тҟәарчал дарбанзаалакгьы, иара араион апотенциал, ақалақь апотенциал акымзаракгьы узыҟаҵаӡом. Ну, атуристцәа аауеит, ицеит рҳәоит, уигьы атурист даауеит, шәымшкы, шәымш, ну, хымз роуп данныҟәо. Дагьыжәмыз иҟаҳҵо, иҟанаҵо, аагага амаӡам. Тҟәарчал дотационный раионуп, ацхыраара амамзар ахала ахы зныҟәгаӡом. Убри азыҳәаны иазхәыцтә, ари аҳәара мариоуп, аха еиҭахгьы исҳәоит. Уа ҷыдала иаанхеит, иҟоуп иҭацәу, абри шахта управление ахьыҟазоума, егьырҭ ахыбрақәа рацәаны иаанхеит, уа гостиницак анкьа иҟан, убыс иҟауҵар, уаҵәҟьа лицеишәа техникум ыҟоуп, егьи ыҟоуп, иҟауҵаша ыҟоуп, иахьатәи ахырхарҭақәа, нас, медицинский техникум ан уажәы имодахеит, усгьы косметологиа ыҟоуп, егьи ыҟоуп, убырҭ зегьы нтәарак абри ахәыҷқәа аҵарақәа иҟарҵо, да, Тҟәарчал иааҳартыр, Тҟәарчал ацхыраара рҭазар, убыс хәыҷы-хәыҷла дара Тҟәарчалаа, Тҟәарчал иқәынхо, Тҟәарчал аиҳабыра, араион атәы, иара убри иҟоу, ақалақьтәи, нас, аизара иҟоу, дара ирыӡбароуп, убырҭ, убри азин дара ирымазароуп иҟарҵаша. Иахьа Тҟәарчал аҭагылазаашьа, Афони аҭагылазаашьа узеидкылаӡом, Пицунда иара иузеидкылаӡом. Ара зынӡа даҽа ҭагыла, убри азыҳәан ҷыдала иазнеитәуп, ауаа ргәаанагара еиҿкааны иҭитәызар иаҳҭип, ҳҳәап, 10%-к роума, 10%, уигьы иаҳнаҭо ҳдыруазароуп, изыҟаҳҵо ҳдыруазароуп, аха са ус нас исҳәоит инықәшьшәа, аха ари ҷыдала изхәыцтәуп, убысҟаны дур ақалақь аԥсы ҳазҭаҵар. Ишәзеиӷьаҳшьоит аманшәалара, абзиараз. Ателехәаԥшцәа ишәгәаласыршәоит, ҳара ҳаицәажәон 34-тәи Тҟәарчалтәи аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ хада акандидат Кәарҷиа Абесалом Алықьса-иԥа.